Arestado ang sarong pedicab driver makalis na habunan ang harungkan sarong online seller sa Purok 3 Sitio Ispokoy, Barangay Sabang, Naga City, alauna 28 nin hapong kaining Lunes, Nobyembre 25. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Chester Pumar, ang tagapagtaram kan Naga City Police Office, base subuot sa salaysay kan biktima na si Charlene, 26 anyos, may agum as residente kan nasabing lugar, na mamatos inikan sa iya mga panindakan maglaog ang sospek sa harong kaini. Binisto ang sospek na si Jericho, 23 anyos, as residente man kan nasabing lugar. Kung suspect ka, nagsabi na arm siya ning knife, nagsabi siya na kwarta lang ang kaito niya. So, si biktimata man po, pakahiling ka ito, sige, tatawan ka kang kwarta, pero ibaba mo ang kutsilyo mo. So, yan po ang istorya, no? Dugang pa kang tagapagtaram, makalis ang pananakot asin ka nakakuanan ng kwarta ang sospek, tulos na ining duminulag, dangan ipigsumbong sa kapulisan. Bali po lang, bagtaw kang kwarta na 1,000, pero naghirit pa ining additional 2,000. Mientras tanto, nasa custodial facility na Naga City Police Station 1 ang sospek, asin nahampang sa kasong robbery with intimidation. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.